Amalami ngumthuthuzeli wakwaSontsele ongumkhokheli we-cooperative ebizwa ngokuba i-Rich Valley ese-Ward 18 eMpunzi Drift eBizana under uWinnie Madikizela Municipality Alfred Nzo. I-Rich Valley inomhlaba oyi-15 hectares. Kule 15 hectares ikwazi ukuvelisa iveji kwi-5 hectares kuba inezixhobo ezinjenge-irrigation ne-fence le-5 hectares. And then kuba siyi-communal land, omnye umhlaba lo i-10 hectares siye sivelise kuwo umbona, i-green millet ne-dry maize. Izityalo simandla ekuziveliseni yi-cabbage, si-spinach, i-green pepper, i-butternut, lezambane. Kuze xa kuzisama senze i-green millet, yiyo ke ephinde isincedise kakhulu ukurotate i-winter crops esisuke sizenzile. Liso yethu apha e-Rich Valley sithengisela abantu bokuhlala elalini yethu, eli-hawkers. Siphinde siyithengise eSpar, siphinde siyithengise eBoxer nase-Roots apha edolophini yethu. Ngumfama, ndisebenzisa umhlaba, ndivelisa ii-vegetables. Impilo yami kuyitshintshe kakhulu ngoba namhlanje ndisitsho nje andinalo ixhala lokuba ndithi ndikhangela umsebenzi ngoba kwalapha ndiqeshiwe, ndiyakwazi ukufumana ndibeke isonka phezu kwetafile ekhaya, ndiphinde ndincedise kwasekuhlaleni. Abantu basekuhlaleni bayakwazi ukufumana imisebenzi, nakhona bakwazi ukubeka isonka etafileni sigxothe indlala apha kule ndawo yethu ngoba sisebenzisa umhlaba. Fikelele kwelinqanaba ikulo nezihlobo ezininzi ezisondele ecani kwayo ezincedisayo, endingabala izihlobo ezifana noSanami, ndibale i-Department yakwa-Agriculture, ndibale umasipala wethu iWinnie Madikizela Mandela, ndibale i-Agric Parks. Department yakwa-Agriculture esincedisa kakhulu nge-technical support, isicebise ukuba sityale njani. Incediswa i-department nge-tunnel, usemplishwa kwemihlaba i-department ibakhona, nomasipala iWinnie Madikizela wasincedisa nge-production inputs. Phezulu kwako konke okukhona okunjengeguquguquko lwemozulu nengxaki esisuke sihlangabezana nazo apha kwi-agriculture. Eyona nto isenza siqhubekeke luthando esinalo kule agriculture, nokuba sikwazile ukuba sincedakale sifumane ulwazi. Umzekelo, mna ndibe nelakhi yokuba ndibe ne-degree ye-agriculture, so izinto ezininzi ezenzekayo apha ngaphakathi entsimini nge-information endathi ndayifumana.